Matapiko mai ana te tangata, anā kē tō mahi, he whakapakari ake i a koe i roto i tēnei āhuatanga, nē. Nā koira. Nā, kei te taka mai tētahi kaupapa nui ā tērā marama, ana, ka tae koe ki reira, ana, ka rūrū mai ō waewae, ka weriweri tō arero, ana ka arorangi tō hinengaro, ana ki te tuku atu i tēnei kaupapa, ana kei ahau te, te taitara poto rā anō, Reclaiming Māori History, ana kei a koe te nui nā. Ko te rōpū e te iwi, e whakapae ana au he kaupapa pai tēnei. Ko te rōpū kei te whakatū i tēnei hui ki roto o Rotorua nui ā Kahu Matamomoe. Hei te waru, ka tīmata i te waru o Hūrae, ne? E, ki te mōtēra nui o te Millennium Hotel ki roto o Rotorua. Koinei te hui te 24 o nā hui a te Aotearoa PPTA National Māori Teachers, Te Huarahi Conference and Symposium. Mm. I roto i nā ruarua marama nei i tuhi kōrero mai tō rātou kaihautū ki a au, a, a Te Mākao. Ka mea mai ki a au, a, e tai, inā wātea koe, ka taea anō e koe te haramai ki te tuku kauhau ki tā mātou hui ā-tau o te motu. Kai te whakaeketia mātou e nā kura māhita reo Māori o te motu kai roto i wō tātou kura katoa. Mōhio koe e Wiremu, whakapaipai kē ki a au tērā tono. Nā te mea hoki, kai te mōhio tātou, wō tātou māhita Māori katoa kai roto i nā kura ahakoa kai hea, kai te pōkia e nā mahi huhua o roto i te akomanga. Mm. E, ehara i te mea he māhita noa iho rātou. Anei kē o rātou mahi. He manaaki nā hinengaro, nā wairua, nā tinana, nā kōrero. Ka whāngai tonu atu pei waua tamariki nei. Koira nā āhua o nā, te āhua o nā kura tuarua. Ka mutu, he tauira rātou. Mā nā he tauira wā rātou mahi akoako. Mm, mm. Whakaara i a rātou ki nā tauira e nohonoho mai rā. Ka whakamihi tātou ki nā kura māhita Māori. Ana ko tēnei kauhau te whakamihi ki a rātou. Nā, ko te kaupapa i homaitia ki a au hei kōrero, ā, kai roto i te, te seisei Pākehā i, i kōrerotia nei e koe. Anei, e te iwi kia pānuitia atu a, a, i roto i te reo Pākehā. Reclaiming Māori History, Teaching Truthful, Respectful Colonial History. Nā, he aha hoki te whakamārama o tērā? Nē? He aha hoki te whakamārama? Anei tāku whakamārama o tēnei. I a au e tuatahi kite ana i tēnei tuhituhi, ka koikoi waku kanohi. Ka whakaaro ahau, hmm, I see. Kai te pai ki a au tēnei tuhituhi. Ā, tere tonu taku whakautu atu i te wahine i whakapā mai ki a au. Ka mutu kīia mai ki a au, he, he wahine ataahua te wahine nei. Ko Te Mākao tana ingoa, ko ia te perehitini o te PPTA National Māori Teachers Te Huarahi, ne? Ana, ko ia tō, tō rātou kaihautū. Ā, he, he komiti kaiwhakahaere tōna. Ā, ka titiro ahau, kotahi pea te pō ka oho mai a ka rakuraku Wiremu a ka titiro Reclaiming Māori History, Teaching Truthful, Respectful Colonial History. Kotahi noa rā te whakautu tuatahi ko tēnei. Mm. I te tau 1975, ka whakaaratia e tērā koroua matatau, e Matiu Rata, tētahi pire ki mua i te aroaro o te kāwanatanga i taua tau 1975. Katahi ka whakamanahia, ne? Ana, ko, te, ko tērā pire e pēnei ana, um, The Treaty of Waitangi Legislation, 1975. Ara, nā tērā koroua i tīmata. Nē. Ana, ki ahau hāngai tēnei, na te mea hoki, te whakamanatana o tērā koroua i tēnei kaupapa motuhake, ka pakaru mai te reo kōrero o nā iwi huri i te motu whānui, ana kei roto i te aroaro o te Rōpū Whakamana o te Tiriti o Waitangi ināianei e takoto nui ana nā kōrero huri te motu, e kōrero ana nā kairangahau Māori, e kōrero ana nā kairangahau Pākehā, e kōrero ana nā tohunga o te whānau, hapū, iwi ki nā āhuatanga e kī nei i roto i tēnei tuhituhi Teaching Truthful, Truthful, Respectful Colonial History. Kei whea mai, ko neke atu pea i te, māku e kī pēnei, ki taku whakaaro, neke atu pea i te 3000 nā pūrongo a nā iwi, me nā kairangahau, me nā pukapuka, kua nā pukapuka kua tāia, nā pukapuka kāre anō kia tāia, kua puta e whakaeke ana i tēnei kaupapa, teaching, nē, nā, uh, truthful, respectful history. Nā, ko aua kōrero katoa rā, kia ka eke ki te mea tuatahi, kei te reclaim tātou mm, i o tātou mm. hītōria. Ne? Ā, ki roto i a tātou te mānuka tūtahi, o tātou marae katoa e tūtū nei, nā mahi a nā kapa haka, nā mahi a nā manu kōrero, nā mahi kōrero nei tātou, ki a au he reclaiming katoa nā, tērā i a tātou Maori history. Ā, hoi anō, hei tauira māhau tonu rā, ā, ki nā kaiako ā tērā marama o Hōnonui, ana, kei te hoki koe ki te rautau 19, ana, kia tano mai nā kōrero mō Te Kooti. Ā, koirā tā e tō āhua. Kua hōhā katoa pea te iwi. Kua āhua pēnei pea te iwi, e, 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 anei anō, anei anō a Te Kooti e, e tīrehia mai nei e, ā, e tama. Kai reira pea te, te, e, e, e. Ā, e kore e taea te aha. I a au e titiro ana ki tēnei kaupapa, ka whakaaro ake ahau, nā he tika tonu tō pātai. Hei te marama o Hūrae, i te rā, i te 12, ki Whare Ongaonga, poraka whenua kai te taha o Tūranganui-ā-Kiwa, kai te whakaeke katoa nā Hāhi Ringatū, mai Mangatū, Te Aitanga-a-Māhaki, Rongowhakaata, ā, heke haere atu ā, ki te Māhia, ki Ngāti Kahungunu, huri ki te ā, Āti Haunui a Pāpārangi, whakawhiti atu ki Parihaka, ka huri mai ki konei, ki a tātou, ā, ki a Tūhoe, ki a Ngāti Awa, ki a Te Whakatōhea, ki a Te Ūpokorehe, kai te, me Te Whānau Apanui, kai te whakapau katoa atu tātou ki te whakanui i te 150 tau o te hokina mai o te matua tangata a Te Kooti Ārikirangi Te Turuki me tana whakarau i mauhere hētia ki runga o Wharekauri, ki roto o Wharekauri. I whiua ai rātou i te tau 1866, nē? I runga i te kaipuke Te Kira. Nā, ka rere ohorere mai rātou, ka ū ki Whareongaonga i te ahiahi pō o te 10 o te tau 1868. Nā, ko tērā kaupapa, hāngai tonu ki tēnei, Reclaiming Māori History, Teaching Truthful Respectful Colonial History. I a au e whakaaro ana ki tērā kaupapa, ka whakaaro ahau, Ā, me tiki e hau e toru ōnā waiata a te matua tangata, ka wetewete, ka tātari, ka whakawhitiwhiti, ka whakaara, hei whakaronō mā nā pouako Māori o ō tātou kura, ā, he aha i titoa ai e te matua tangata aua waiata āna. E toru noa iho nā waiata, ne? Ana, kua, kua hoatu au te kupu Pākehā, the trilogy, ne? Ana, tana waiata tuatahi, ā, ka tū au ka korikori, I whakaputatia e ia i te tau 1866. Ana ki ahau, ki te ata titiro koe i nā kupu o taua waiata rā, ka hāngai ki te ohorere o tana hinengaro. Ne? Mm -hmm. Koirā te Ka tū au, ka kori, kori, ka puta, ne? Ana, kei te korikori te tinana. Ka korikori ana ngō whakaaro, ka korikori ana tō titiro, tō, tō āhua ki a koe. Kei te pōnānā koe. Ka puta te rongo Taranaki e hau mai nei, ne? Ara, kai, kei te kite tana hinengaro e kaina ana nā whenua e nā ture a tauiwi o te colonial government i tērā wā. Ana koinā te mahi, he whakatakoto ki mua i nā pouako kura māhita. Ko tētahi o ōna waiata i titoa ia ko te waiata nei Pinepine te Kura, engari he tika hoki i ahu mai tērā waiata i roto i a Ngāti Kahuru, Kahununu, i a Te Umurangi. Ā, ka noho, ka noho a Te Kooti, ā, ka uru atu ia ki roto i te kura mīhana ki Whakatō i te tau 1852. Ana e, arā anō tētahi o nā kura mīhana i roto o Waerenga a Hika. Ana ko tērā kura mīhana i whakatūria i te tau 1854, ne? Ana ko Tamehana Huata i reira. Anei a Te Kooti i whakatō i tērā kura mīhana. Ka rongo ia, A pine pine te kura, hau te kura. Ka noho nā tohu nā o te ao Māori rā ki te whakawhitiwhiti kōrero, mea rawa ake, ka haria ake ia taua waiata. Nō reira te tauira. Ana, koira hoki tana waiata i titoa e a ia mō tana pakaru o tana aroha ki te hoki atu ki te wā kāina, Ka kī atu ai ki tana iwi ki a Rongowhakaata i roto rā i nā, i nā tūkino o tērā wā. Ā, hangaia he whare mō koutou ko tōna ingoa ko Te Rongopai. Ana e tū mai rā tēnei whare a Rongopai ki Manutūkē i runga i te poraka whenua o Repo Ngāere, nē? Nā, koirā tērā waiata. Ā, ko te waiata tuatoru, ā, kāore te pō nei mōrikarika noa. Ana, kua wetewetehia au Tērā waiata, ngā waiata katoa nei, hei whakaatu ki ngā pouako, pēhea ai tō titiro i ērā momo waiata tawhito, hōhonu o te mātauranga, hei whakahoki mai i te mana o te hītōria ki a koe ake. Ne? Arā, koirā te kupu nei e kī nei, reclaiming. Nā. Ka titiro ana tātou i ērā momo waiata, ā, we're reclaiming our history. Ka titiro tātou i a Taku Rākau, pērā noa Taku Rākau. Taku Rākau, he, ko tāna tauira, kei te akotia tātou e te kuia rā e mihi ki te kapua. Nā, ka titiro tātou ki ō tātou kura kaupapa Māori, nā kura katoa, nā kura auraki, nā, nā kaiako nei, nā kaiako māhita nei, ki ahau, ko tētahi kākahu nui kai runga i a rātou, kai te reclaim rātou i nā mātauranga nā rātou i rangahau hei āwhina i nā tauira o roto i nā akomanga nei. Ana, eh, kua taea te kī, Ki te titiro hōhonu koe ki nā taonga nei a te matua tangata ana waiata e toru, ka kite e koe te, te respectful teaching truthful respectful colonial history. Ka kite hoki koe tuatahi, ka kite hoki koe tuarua, ā, he tinihana kē. He tinihana kē. te kāwanatana o taua wā. Ana kai roto i taku tuhituhi nei, ā, kia pānuitia atu e hau tētahi kupu kōrero e pēnei ana ki a koe. Ko tēnei kōrero nā te uri whakaheke o Matiu Rata. Nā, nā tēnei koroua ā, nō Te Aupōuri, Archdeacon Kīngi Matutaera Ihaka. Nei tana kōrero. Ka naro rā aku whenua, ka naro rā aku tika. Mātaotao ana te aroha, mōmona ana ngā iwi whai rawa, tūpuhi ana nā iwi rawa kore. Ānei anō taku seisei Pākehā. My heritage lands have disappeared. My customary rights extinguished. Love has become callous. The rich have become wealthier, iwi have become insignificant. Ko tēnei, wēnei rārangi e rima, i tuhia e te koroua rā mō roto i tētahi haka. Kei roto i te pukapuka a Witi Ihimaera taua haka, An Anthology of Māori Writing. Engari, kua rongo noa atu au tēnei kōrero mai a Kīngi Ihaka i te wā i a au i te kura i Tīpene. Ngā. Haramai ai te koroua rā Kīngi Ihaka. E rua hoki nā rāua, ko Rāwhiti Ihaka tana tuakana. Koia tētahi o mātou māhita. Ana, ko Kīngi Ihaka i roto a Tāmaki nei noho ana. Ko tana mahi haramai i te ako i a mātou te haka. Ka, katahi ka whakahakatia e mātou i te hai nā, nā tamāhi, nā, nā kōtiro o Kuini Wikitōria. Kare rā mātou e haka. He titiro kē i nā mea rā e tū mai rā. Mm, mīharo rā. Ā, ka, ka whakapaipai i a mātou kia pai ai wērā ki a mātou. Tērā haka tērā. Arā rā, kei te mōhio a haka, kei te mōhio a Kahi ki taua momo haka. Engari, ka haramai a Kīngi Ihaka ki tō mātou kura ki te whakawā i a mātou ki roto i nā mahi whaikōrero. Nā, i roto i aua mahi whaikōrero rā, ana, ko, ko tō mātou reanga, taku mōhio i te pae tuawhā mātou. Ana, koirā taku mahi, ā, ā, ka mea kua whaikōrero, nē, ā, ā, tihei, mauri ora, ā, te mea, te mea, te mea. Ka tīmata au ki te kōrero mō te raupatu o roto o Tūhoe. Tiro mai te koroua ki a au. Ka mea mai ki ahau, Nō hea koe? Nā tā, nō te kokona, te kokoru, te rātaha. Ka mea mai ki ahau, wēnā kōrero e kōrero nā koe, hāngai tonu ki tētahi haka i tuhi e ahau, kei te whakaarahi e ahau, ka ngaro rā aku whenua, ka ngaro rā. Nā, koirei tikina e ahau, tēnei kōrero. Um, kai roto i tēnei tuhituhi, Ka kōrerotia au te tangata nei a Te Kooti Arikirangi Te Turuki. Um, he whakaaturana tāku, kua whakareri e hau, kua wetewetehia uh, e māua ko taku kōtiro e Puhiaurani, a kua whakareri e māua he whakaaturana PowerPoint o te waiata mōrikarika hei whakaatu ki ngā pouako Māori o tēnei hui. Mm. Kei te tuhi atu hoki au te pukapuka ināianei, mō tērā hui ki Rotorua me tērā hui ki roto o Whareongaonga. Ā, ko te ingoa o te pukapuka, Ū ana, ka ū ana ko Whareongaonga. Nā, ko tērā rārangi kōrero nō te waiata Pinepine te kura, te rārani 43. Ā, ā, ana, kei reira taua kōrero. Ana, e titiro au taku waea, ka kī mai tētahi, ā, kua oti i a koe te pukapuka. e, koinei te āhua o tēnei hui, he hui rangatira tēnei ki a, engari kāre ko au anake nā kaikōrero. Nui atu nā kaikōrero. Ana, ko, ko ā mātou mahi katoa, he whāngai i nā kokona kāina, o tēnā mea kia, kia reclaim hia e tātou. Koira hoki te kaupapa o Tumeke FM. Kia reclaim ia, kia whakahokia mai tō tātou reo ki roto i tēnei kaupapa. Me haere tāua ki te whāiti nui a Toi. Ana kai reira tētahi marae murumuruna. He aha tōna pāna ki a Te Kooti? Tēnā nei, he kōrerohia mai ana. Murumuruna. Kei roto anō i a Te Whāiti Nui a Toi tētahi marae, ko Ereopata te ingoa. Nā, ko koe tētahi tangata matakite ki taku whakaaro. Matakite atu koe i nā matakite. Nā te mea hoki, ko te waiata nei e kōrerotia nei e tāua ko te mōrikarika, Ko tēnā waiata i ahu mai i te haere atu hoki te matua tangata a Te Kooti ki te whakatuwhera i taua whare nā a Eriopata. Nā kei roto i tētahi o aku tuhituhi e kī ana, ka tae atu te matua tangata, ā, ka titoia te waiata nei, Kāore te pone mōrikarika noa te oho nā, nē, Mapu kau na, na, koira. Na ko taua waiata ra i ahu mai i tona haeretana ki roto o te whāiti nui a Toi. Na ko te marae e korero mai na koe kai tua mai. Na. Na, koira te ahua o te murumurunga, ne. Kai te pēhira hoki nā whiu ki runa. Ana ka noho te poropiti. Ka noho ki roto i wana matakitetanga. Nā, i reira anō hoki ētahi kaituhi Pākehā, ka rono anō rātou i ētahi kōrero o te hīmene a Rāwiri. E te Ariki e tāria ana koe te whakamoemiti e he ngāu, māu e whakamana nā kupu taurani e. Arā, koirā te hīmene 65 a Rāwiri. I ahu mai anō i roto o aua āhuatanga katoa rā. Nā, koirā katoa te āhua o tēnā marae e whakahua mai nā koe. Nā, he kāina ātaahua a Te Whāiti nui a Toi. Mutunga mai o tōna ātaahua. Ka mutu, kei reira ētahi rākau nunui. Rākau Māori nei, nē. Tangata tonu atu, he wairua tonu atu wēnā rākau. Ka kuhu koe ki te, ki te nāherehere o Te Whāiti nui a Toi, e, ka mōhio tonu koe e pēnei noho tō āhua ki te pōpokoriki. Nā, hei runa tēnā nā, ā, māu tonu e whakamihi atu ki te, te iwi, ā, ana, ā, kua tau mai te wā. Ko te whakamihi pea ko te poroporoaki-tu i tēnei rangatira māreikura i takoto mai nei ki Tamatekapua a Tarley Morrison, tēnā wahine pūkōrero i runga i te atamira o te kapa haka. He wahine i piri pono ki wana kaupapa. He wahine i whakaara i te māramatanga o tēnei mea o te kupu, Arā, te tuhituhi a Tā Apiranga Ngata e kī rā, Ma te hope, ma te ringaringa, ma nā whatu, ma tō ūpoko hei whakaatu te ora o te kupu. Ko tēnei hōtaka ā māua ko te koroua nei me Kahi, me Ani Tuatua ka tāpae e mātau ki te wairua o tēnei māreikura kua moe nei ki te pō, me tana whakahau kia Ahu tātou, ngā wāhine, ki te titiro i ngā whare tangata, ana ko tātou hoki me āhua ahu anō tātou ki te titiro i a tātou a tāwēwētanga. E te iwi noho pai mai ki o koutou kāinga ka kōrero anō tātou i ngā kōrero. Kia ora.